Evo šef! Še! Michael, obrante se te da de... Michael! Jaz sem Kris in igram za Kobarid, navijam za Barcelono in igram napad in vezista. Jaz sem Jakob, igram za Kobarid in navijam za Real Madrid. Jaz sem Aljaš, igram za Kobarid in navijam za Real Madrid in igram obrambno. Jaz sem Leon, branim za Kobarid, včasih tudi v vezistu. Jaz sem Tomaš, navijam za Barcelono in igram za Kobarid. Jaz sem Tijan, navijam za Manchester United in igram v napadu. Jaz sem Žiga in igram za Kobarid. Jaz sem Vlaš, rad igram za Kobarid in sem v napadu. Sem Jan, navijam za Real, igram za Kobarid in sem v obrambi. Navijam za Barcelono in igram za Kobarid in sem v golu. Jaz sem Rod, navijam za Real in igram za Kobarid. Jaz sem zelo rad igram in sem zelo rad v napadu. Jan in navijam za Barcelono. Ajde, gremo 3, 4, 5. Živo, nekaj si noke. No, tiste sem vas določil za prvo postavo, ostanete noter, ostali pridete ven.